Jesu Christa. Mitsin khojin mi hijongle kilungmonpi thei ding, kilungmonpi thei. Chule last rites ho, sakhu toh kitoh a, ahilouleh ipa chonna dol a, kin chaina ho mang thei dinga phat eipeu Pathen kathangvah in. Tuni nikho a kahin seinom pen chu ipi ham itile, KSO Sadar Hills a kiloikhom, President Pu kaloipau Satminthang, aloi apai, ahilouleh angailut cheng, agol atohkhompi ho chengin jong, insunga mitsin khojinna, insung mipa leiset hinkho umlouna chunga hin, kapohnatpi uvin, kalunghempi uvin, kalainatpi uve ti chu kaseinom u ahin, agu ana in, thina insunga ito teng ahile, lunghemna, lhasetna hi thuchenga seijou ahi ji poi. Hijeh chun keiho jong naloi cheng, katohkhompi cheng, kapohnatpi uve, kalainat uve, insunga ipa umlou hi keiho ding jong anai ti chu vetsahna chu, thina, ipupa chondan a chu tumpon sangai kahiuvin. Naloi napai natohkhompi ho, General Headquarter a konin jong mi ahungin, Sadar Hills a konin jong ahungin, chule block ho a konin jong mi aume, kahung uve, kahung lhamonpi uve, kahung kah uve ti chu kahin seinom ahin, isei bangin KSO Sadar Hills a kiloikhom loi le pai hon tumpon chun choi tin ipau hi khu hitin. Chule, keiho kine kichai chai tin le, General Headquarter kona hung kalsong, lamkai tenin jong aphat ahin kilahpi pai diuva kahin kipai pai ahi. Lon, anoi thal jong te gu achena dingin. Keiho aphat chan chun tin General Headquarter jong aphat ahin kilah pai. Daitu, Pu Temmang Tangjang. Churachandpur langa ho hin, chule Imphal a ho jong on the way ahi nalai jin. Hung nalai ding ho hin, phat hi hung kitol pan hen lang hile, akichan talou ding jeh a chun KSO ho phat ahin tia chu kahin gop khom got u hin tin. Tunin, ipau hin imacha vang het apon tin, ahinla katohkhompiu, kaloipau Satminthang toh hin kakijam het jing uvin, headquarter ho jong hi pau dammo pen a chu hospital a hi thum vei tabang ave dinga kavaikon u ahin. Kakipel chat, kakipel chat jiuvin, aumna hi kaholdoh thei jing pouvin. Keiho kache niu le amaho umlou tabang, ahilouleh hospital, Asian Hospital a um thu kajah u chun Asian a kache u le, RIMS ana gei kit uvin. RIMS langa kache u le, kakihetpiu ana um kit lou jeh in kalut thei kit pouvin, hitia chu ana kipel, ana kipel le, kapau hi ahai pen a vang hi kahin lap talou u ahin, hijongle aman ima hetapon tin, kaloipau Satminthang in, tunia jou a isei masat bang uvin, ichonna dol uva, nahung pon, tumpon khat kahin pouvin, hiche hi headquarter mina kahung khonau hitante. Pathen in insung mite ho jouse lungmonna, lhamonna pe tahen. Abanin pa. Masapen pen in, thempu ni hen lang, haosa ho ni hen lang, houbung lamkai ho, chule hung kikhom, department jouse, organization jouse lamkai ho, pi le pu, nu le pa, ibonchauvin khangthah ho jong kajanau salam kahin bol in e. Keiho hi Kei abe pau kahi e. O hoi, kun ne te be pau kahi. Amani le chapang ho sum nan te he vang a ni a he. Kin lo pha de hi. Ko chan pha de te thi. I kho hi ni ni hi ni hi ma yo ni su. Ang ho hoi ya la su. Ka be te te ki chen la su de ki thu. Ama ya la ki chen te ki su. Tunia umlou pa hi, umlou te hi. Akipunan, haosapu sa dam hi, achapa sa lai ki ru la kin khat a chi hi la hu ki le thi. Aloinu houin amounu. Houbung mi hin, haosa hin kikim chet chet na chu phat chu. Date fix ma hi kin kibol de ti kihet lou mi chu. Namsetna thina manna. Puldona gentheina lunghemna. Kapu hu, kapu hu, na hu ve. Kapu hu ve. Teo jong sel kanei ve. Tina jal chun houbung le khosung thanem lungsim keinin. Pon khat hin khu honin, chule ho hoi lhun nate, a insung mi ho, atucha ho geiya kahung ho hin. Aban banin, ama che chun phat mang han nang le, phat sot sa dingin khat ven jang. Thamonna, lungmonna, nei jeng mai tauve. Kan kote hon jong, houbung hile, khosung hile, ami chang cha hi. Ei pona diu, ahi, nei ti ti mai tin. Achaina kan si. Tuin, kut. Isopi pau hiche in neipu umlou jin, mihem tampi tah ikikhom uvin, igel a ivet le, thi ni hijongle lungmon aumin. Keiho, Kuki Inpi ho jong chu, katohkhompiu, mi min hi, KSO President Sadar Hills ahin, katohkhomna lah uva, KSO lang hihen lang, Kuki Inpi lang hijongle, pontho tah a, na kahin tohkhompiu khat ahin, tunin, hiche insunga aman, vangset umtah, apa chungchanga minthanna nikho nukha ahin muta, hiche hi, hoila hi an na le, hitia hi hung kibol a. Ha, sei. No kasa lheh jeng uvin. Hiche tabang, vangset hi, aban aban a koi jousen jong kituh cheh ding hi an nang jongle. Tunin hiche insunga mi min le a insung miten, apa um talou, apohnatna uva hin, Kangpokpi District sunga Kuki Inpi mopohna nei hon jousen, amaho toh kibang chet in, hiche vangset hi thohnatna kanei khompi uve ti chu kaphondoh ahi. Hijeh chun, ipi hihen nang hijongle, thi kiti hi vangphat ahi kiti thei pon. Tunia hi, hilai insunga thina lung hi, amasapen ahipon, anukhah pen ahi. Insung mite hihen lang, u le nao veng le kom koi hijongle hen, hiche tabanga hi mi jouse an pha a, aban bana hung kitol ahin, eiho hi tunia te hi anukhah pen ihiuvin, hijeh chun ipau, i-u ngailu lheh jeng u jongle hen, hiche nikho hi vannoi in ahin thoh chu, eiho jong ihin phah uva hijeh in, thohna lheh jeng u hen nang hiu jongle hen, u le nao tampi toh ithoh khom u ahijeh chun, ikilhep diu, eiho le eiho jong lungmon ikipeh diu ahi. Eiho Kuki Inpi hon jong, tunia thipa isopi pau hi, pon khat kahin pu nom uvin. Organizer Secretary Pu Hung hen lang pon khat hin pu lhon ding kati. Hiche chu keiho Kuki Inpi kin akichaina hi hao. Insung langa khu a ong in, koi tatang gul la a, tou in pao vai le, insung langa khu jot thei u hi. Chilang jong hi, tuna tou ho ti tou thei u hi. Program hung kipat pah diu ahitan, ahin phon bangin, tun Kuki Inpi ho hung kichai ta lhon in, adang ahoulim be nom, ama Alopi jing thu hi. Lhenna thu himhim seipouve. Pathen nom le gelngoi nou chun tongso le lang. Mitheng le Seraphim. Alopi jing thu hi. Phat ana pe u te. La ko Sintex khat do diu chu. Hilaiya katute ho, katupa, nungdamsa. Ama chunga hin, ngailutna neitah hung kiphong, tahsa upa ho ahin, ahilouleh sopi u le nao dang dang, civil society a lamkai ho, jat chom chom, milai khomna lamkai ho ahin. Hospital muna hung vil ho jong kakihei chan in kamu jeng uvin. Tuni nikho jong hi bang gol dai nu ani hung vil kit uvin. Hiti hi jeh chun, ipi pao mana, ipi thucheng mana, kipana te ho hi nachung uva kisei jou ding ham ti hi kagel a hile, kalung adong cheh, adong cheh jing, pi na hijongle kakipah behseh jing in. Ijakai thilpha ibol te ho jouse hi, Pathen in ajat jat in naphung u teitei ju hen lang. Pi na hijongle, nei ngailut nau, kapa na ngailut nau, ngaichat insung dinga taona ngaichat isei ho te ho jouse, kakipah behseh jing in, ithilpha bol te ho jouse chunga Pathen in phatthei naboh teitei ju hen ti chu, van Pathen phattheina kahin thum peh u ahin. Ijat kakipah vangin gol le dai hat jeh in nahung lhun uva chun ken jong kipah vetsahna in ahiloule thanop pina in jong salam cha jong kabol pouvin. Kingaithem u hitin, nei ngailut nau jal jong hintin, keima le kapa thalheng in, nei hung vil nau, nei khohsah nau chunga hin kakipana nabonchauvin salam kahin bol uvin, kahoulimna hichan chun ngatange, kakipah e. Te ho hin, kapa te ho, sei su ta. Sei lou, sei da thei hin, kapa in, hibanga eingailu a, eitahsan a, tuni nikho a, neokhat beh, kasei, themkhat beh kasei doh lou ding kanom pon. Thil tampi jong sei pong kating tuni nikho a, adammo chunga kimanchah lou neokhat lang kasei doh nom. Tukum kum bul a hin khatvei ahung dammo in, akhoh in. Hicheng chu ima khatvei nivei tabang hi hung pang thei hi. Ei, nuting hung lel khan che ti mot bang kapui hile. Ama hi. Ipi chu ho kova nahung lunggim ji e, ati. Eina han lou hita uvin, kou ho toh kihouin, kei kache soh kai pen ka um e. Jingkah in kathou masang in, kin thou kham e. Chetate, chetate, che phat thei e. Kahung tou kham. Hiche chu hin, hiche chu hin. Neo neo hi hatmo na hin nei kha le, jou teng le, thisan hatmo lang hi ti e. Hichun kei jong, amasang a hin, ka u te ho koma, amaho hi, ijakai thil, plan, bung, mastermind thil nau, tin ahi. Medicine department a kache chu hin, sunglam neo neo test ahin bol uvin. Thupi tah aboi um pon, aboi ho chu neo neo mihem hina dammo na um e, hijongle. Hichan gei chu um poi ti tabang hi ahi. Hijeng vang chun lou kan la e. Nikhat nini phat lou phat hin, kache kit in, check up phat jong ahin pon, ahin kapui in kache kit in hile. Doctor pa hin, ipi ahin anom thei pon, an neng adu ji poi ti asei in hile. Aban hin, vitamin jong in ti. Check up dinga sei phat hin lou lai in, kapa hin, keiho hung na in, ahoi poi ti phat hin. Kache suh uvin hile. Jo in ka Inei hih jongle, gamchom a thei jongle, doctor pa kom in mun a del kit, gamchom a jong khachom tapon te eiti poi. Hichan gei jong hin ka u te ho, ka in ka te ho, tamtah ana he hih lai. Keiho ucha thum li tabang bou he. Ka nu ding jong het lou ahi. Ahin lou ahi. Tarik 20 ho election hung kiphon ni a pat a chu. Tuni kho gei a hi, ilung mo nga, imacha het lou ahi, tuni kho hin, apohnat pen ji chu. Test kache hon ding ahin, lou kikah hi jongle, kapa hin. Anop lou kong jongle hin, kapa koma hin, pa, kabol tange, hichu pha ding ahi, nadam ding ahi. Dam ding adei behseh jeh hin kasei jouse hi anom kit jin. Achaina lama oxygen ho jing lou, na thei nom lou ji teng lou hin. Kei ka ga che le. In le jin. Ada sa sa e. Akibu kit le. Tuni khodung bang le hin. Imacha jong. Gelbong tin, mipi lah a, mut nong. Isei jong le, thabil ti kipa ten, ko mang ti ahi. Ti gel a masang ahi. Tin ahi. Mi sona, ana sang. Ka na um masat na hon hospital di hin, keini seh seh ka um thei hon, midang kiti lut thei poi, gel a kikhen ji ve. Ka pa ka lah ve ni le, thanom tah in, dam di kal nga le, chun, lou ma jouse thanom tah in len, aning langa kei ka kal se. Ka vet lou na sot teng le, Lulun, in ti le, hung chelin ka kihei. Mo sa sa ka nui ji. Ai, ti chan din ka do jong tun ko in ka pai. Ai ding chu, achan ding a. Chu, Pathen in agon pu sang hi in. Ai, mihem, lunggel ngaito a, sum le pai a, dam a, lo ding lo. Ahin hi ta lou ji chun tuni pai. Hichan ahin. Ahin ka pohnat pen ji hi, hin tampi cancer jong avei in. Ahin. Kakihetdoh ni a pat a ni 10, ni 15 a thi hi. Kahe kha behseh pon. Kapa hin kivang lom lom niam kati le, chi kapha jou ji pon mihem hin ahin. Ahijongle, Pathen lungset in tuni kho in, kapa hi avangse kati nom pon. Mihem hijat pi, ngailut jal a hung thei uva. Mihem hijat hung khom a ahile. Kapa hi avangse e pon, kapa hi mi vangpha ahi ti, kasei doh nom kit e. Mite ho, ei ngailut jal in ti. Hung khom ho, nu le pa ti ho, loi le pai ti ho, jouse chunga kipa thu kasei jin. RIMS um pet hin, doctor pa hi, eikouvin, Mister Hung, ati. Phalam pen doctor Abraham, napa hi quality se na. Doctor kapa hi imacha bol hepoi, ati, najo sei. Kapa hi lou natong bouvin, kei jong imacha bol kahipoi. Politician hilou ahile, le kibol mi ham, businessman ham, ipi ham. Imacha ahipoi, kapa hi mipha ahi. Ipi a chu gasei doh nom ham tile, tin ahi. Atamjo hin, insung ngailut le limit val val a jingkah a pat khojin, pung 10 vei a hung ji ahi. A doctor ho ahin, security ho ahin, nurse ho ahin, achaina na chun. Hiche te hi, ipi mi lom lou ham eiti. Doctor pan chom a eikou doh, eidoh ahi. Hiche ho jouse kagel a le, mihem ngailutna, imacha hi hijongle, pa ngailutna, chuteng le, kanu, insung mite ngailutna hi asang e ti hi, ka tunin kamu in, hijeh hin, mi jouse ibolpeh Pathen ahi jeh in Pathen koma kipa thu kathum. Pakai lhachan natong te ho, pite, pute ho, chuteng le haosa pate ho, chuteng le kapa ngailutna jal a, hiche lai muna, gunoi dainoi hijongle, tomngaina neitah a, nei ngailutna ho, nei vetsahna jal uvin kakipah uvin, nangho, kapa ngailutna jal a hung ho jouse chunga kipa thu kahin sei kit e. Kei masanga hung ding teni chu, kanao teni ahin. Tu phat hi keiho insung mite phat kichaina jong hung hiding ahitan. Vahchoi la khat kahin sah diu ahin. Hijeh a chu ken achaina phat joh kahin la ahin. Hiche, maicham a kasah jiu vahchoi la kahin sah masang uva chun ken jong phat sot lheh jongle nei ngaithei uvin lang chomcha khat kaga sei nom in. Amasapen a hin kapa jal in ken Pathen kathangvah in ahi tuni a hin. Ajeh chu pite pute ho, houbung mite ho, chuteng le ken kamu in. Hijeh chun avel in, kipa thu jong kahin sei kit in ahije. Chuteng le nangho jouse jal in jong Pathen kathangvah in ahi. Kapa toh date 15 ni chun Delhi a konin kahungin, nilhah sun mama hin hospital a kaga che pai in ahile, kaga kihou hon chomcha hin seileng. Hospital a hin ama ana um ahin, ahin sei masat pen chu, ipi khoh tah a nahung ham, sum nanei hinam? Kajah dan in nang hin Delhi a tu hin sponsor nanei tapoi atin, iti nakimanchah nam atin. Hichea chun ken kapa koma hin, He pa, nangin neina hil ji ho, thil ni tuni chan geiyin kasumil poi kati hi. Thil khat kapan eina hilna ji chu ahile, alamlam um nante, Pathen in alampi hin gong nante ti hi kaneo lai uva eina hil ji ahi. Ani channa kapan ana sei khat chu ahile, i um umna a kitah tah a i um ahile Pathen in eipanpi ahi. Mi kitah chu, mi pha ding chu hoilai a um jongle pha ding ahi tin. Hiche thil ni hi kaneo lai uva eina hil u. Hiche ni chun kapa koma kasei. Ajeh chu ken kapa koma hiche kasei lona chu ipi ham tile, He pa, Delhi a ka um in, sum tolop tampi kanei poi e. Kei jong Pathen lungset jal in ministry neo khat a natong in ka um in. Ahin tuni nikho chan geiyin kum ijat ham khat hi, kei kahung chapang a pat a tuchan a hi kahinkho asao jo hi kol lah a kahung um ahin. Hiche jeh in kathusei ho jong hi aboi jep jin. Kapa koma hin, He pa, kum ijat pi hi Pathen in eihin puihoi hi. Nangin neina hil ji ho Pathen in lampi eina gon pen aban aban in. Tunin jong tolop tampi kanei lou vangin Delhi a hin umna ding in mun aum tan. Che le vale na ding gal jong aum tan. Kaneo lai hinkho kagel ji teng le, kaneo, pate ho, hiti langa pute ho in ahet diu ahin, kei neo lai hinkho. Class 10 kachai gei a jong hi, hahsa tah a tuition fee kipe ji ahin. Ahinla kapa hin kei jong sese lon ka u ho jong, kanao ho jong hi, lekha sim ding hi akhohsah dan chu. Kei koma hin chilang chu lekha sim tase hih in. Pathen in alamlam hin gong nante ati ji in. Chomcha khat nei ngaidam uvin lang, themkhat thil khat u kaga sei nom e. Kapa hi, aban thahat mong mong a. Hiti bep hichan hi ihin so hi. Phat danga chu nabol kha lou maithei u hi, nabol kha ding lou katahsan poi. Tuni nikho hin houbung lamkai ho hin, chuteng le khosunga khangthah te hon neihet them uvin lang, kapa in aban thahat na ahin po hin tuni nikho hin. Hilai a kon alung damsa hi. Alung hi, lhanmol gei beh, achate sese kihon, pulhung uvin e ti chu kahung taona ahi. Pathen thutepna, mihem hingpha hung guilhung tah jeh a chu, Pathen choi-atna a chu kipa um e kan ti ahi. Nabonchauvin, nilhah pha. Nilhah pha ti uva Pathen ahi jeh in. Chung Pathen loupina le jabolna jouse pe masa uvin ahi. Phat te ho kahin tol masangin, keiman phat kan lah ding dan hi themcha khat agong dan hin sei masang kate. Nikho hi phahen lang ahile, misat dinmun a hi kin le dong hi tol thei ahin. Tuni nikho hi go le dai jingkah lama pat a ihin thoh uvin, igenthei lheh jeng uvin. Tou jong itou sot uvin, chule dap jong adap in ahi. Hijeh chun phat kahin tol ding dan hi ahile, nidang a phat kitol dan toh themcha khat akibah louna um ding ahin. Tilkhouna thu kahin sei ding ahin. Tilkhouna thu kahin sei phat, hiche kichai lam teng chule, la khat ina sah ding u, chule vailhahna khat. In muna kona ipu ipau lungdamsa lhahdohna chu inei diu hintin. Pina nei dinga gakiche ahibouvin ahi. Gakitouva phat kichai tengle in lama che dinga kiche ahipon. Hijeh chun tuni nikho a jong insung mite ngailutna jal a hung kalsong ihiuvin. Hijeh chun achaina tengle in neinun jong sa hihen lang, sum le pai a hijongle maicham luidohna ahin nei uvin. Hiche maicham te ho jong chu Pathen henga lhandohna in nei paipai diu hintin. Akingaito khat chu ipi ham itile, lhan lam akichai tengle, lhan langa hung thei thei hung intin, go le dai kai jeh a chu boi inte tiuva, ahung theilou i um tau jongle, hilai a kona maicham isem uva, lungdamsa lhan langa aga kivui a, hung kilena dinga chu phat chu avel a man kit talou ding. Taona inei pau chu hilai muna chaisah den ding ti ahi, ahinkho uva anei theina dinga chun. Koitobang insung mite ngailutna le amaho lhamonna dinga keima in jong maicham koipeh nge itiuva ahile, inneinun hilai maicham ahin luina chungchang a hi, eihon jong maicham ihin lui thei u hintin, kiphatlamna nei pou hitin. Sot lou ding ahi. Minute 10 jong kahin lah lou ding, minute 5 le 7 kah kahin chai ding ahitan. Hia chu maicham koi nom ma hile, phat chomcha hin mang ing kate. Kiphalam pou hitin, nanga nau ding kate. Bang phat pha damna eipeuva, kahetkhel uva ahile tuni nisim 26, Lhakao kum 2022, Pathen in eiho a dinga akap peh a hu ding, lungmong mote lhamonna thu seipeh ding le Pathen anga lungmonna thu thumpeh dinga adamna lai chengse ipu ipau lhakeh tasa Pu Ngamsat Kipgen ama um tahih jongle, achunga kisalal thei dinga mi hijat i umkhom jal un, chung Pathen avelin thangvahna ipeh uvin. Anina in ja umtah hou lamkai, houbung mite ho, lhangsung le gamsunga haosa upa ahan aman ho ahin, king le kanga kona pi le pu, nu le pa, u le nao, sopi sanggam ngailut cheng ho jouse, tuni nikho a akapte kah hu ding, alunghemte lunghempi hu ding, nahung kalsong ho jouse chunga keima jong Kuki Baptist Convention, Gamlui number 23 kiloikhomna thudol a, gamvaipo khat le gamlui pastor khat hina in nangho jouse kin thengpu khat hina in tuni nikho in kangailutna le kajana vetsahna bonchauvin kaban jet lam sangin salam kahin bol uve. Tuni nikho hi hibang phat chu akimang thei tapon, hijongle athah beh in Pathen a kona lungmonna ana hol kit u hitin, keiman khat hin chan ing kating. Chomcha, chomcha khat kati a le achom achom ding tina ahi jenge. Tilkhouna kahin nei ding hintin. Pathen lekhabu theng jong mun tampi hin phongkeh tapong kating. Mun khat bou hin mangcha tang kate. Sam 116 chang 15 na lama chun, Pathen lekhabu theng in, Pakai mitmun a mithengte thi hi manlu tah ahi, atin ahi. Hiche hi Pathen thu ahin, Pathen in eiho jouse a dingin athu a konin phatthei eibohpeh tauvin tin. Mithengte thi hi manlu ahi ti kit chu. Iga gel lai, mite hin ahung lai cheng, ngailu cheng hon, tuni nikho ipau ipu dam le, hing le, minute khat beh jong itoupi lou, iti diu ahi. Hiche chu mihem lunggel ahi. Ahivanga Pathen in, o, ama hi aphat kichai tai. Hichan a dinga ken hinkho kapeh ahin, haina hu pepa keima kahin, ahaina hu chu ken tuni nikho kakile lah ding ahi ti ahi. Ama hi ana penge, akitin ahi. Anina in nisim 25 Tolbul kum 1948 na chun ama hi houin a Pathen anga katdoh dingin ana kipui e, akitin ahi. Abana chun nisim 14 Bulte kum 1960 kum a chun Pakai lhachapu Pastor Lalkhokhup khut a baptize, baptisma ana lan. Hiche kajah kamu ahin, kalung among lheh jeng kati nom in ahi. Hiche hi ama hinkho a dinga apetna chu imacha thu in pang hijongle tuni nikho a hi mitheng ahi tina pa hi apendol, akipuidol, baptisma lahdol ahi, eiho a dinga aphotchetsahna kati nom in ahi. Lhagao thudol a jong Pathen lenggam jotna dinga kigongchaisa ahi. Ahile angailu chenga hung kalsong sopite, tuni nikho a nang akigongchai nahi tam ti hi. Tuni nikho a um talou Pu Ngamsat Kipgen kiti pa hin athina nikho a ivailhah nom u hi kati nom in ahi. Kei kigongchai kahitai, kigongchaisa che kahitan. Tuni nikho a damna lai chengse keima thi um a hung ho hi nakigot chai tauvam ti hi Pu Ngamsat in tilkhouna thu a einei nom nau hi kati nom in ahi. Hia chu ilou uva jong hi akigongchai lou lai imu uva ahile, ama banga kigongchai sa a, Zion khopi jon dinga kigongtup sa in diu katem nom in ahi. Injo khat teng le phat gei sang khante, sopite ho. Adam nalai chengse eiho a dingin pan hah lan lau hitin. Ipu ipa uvin eiho a dinga adalhah, ama thusima kona kihilna thei, kiphona thei, kipuijamna thei ho hi, eihon eima hinkho a dinga aphalama ikilah khah uva ahile, ama jotna muna jong chu phat khat teng le eiho jong iche diu ahi kati nom in ahi. Ipu David lengpa, 2 Samuel bung 12 sunga kivetna ahile, Pathen thu a kimu chu ipi ham, Bathsheba toh ahin achapa adammo tan. Adammo a chun ama hin en angolin, akapmin, angol bangin hinkho amangin, Pathen koma hin akapmin ataovin thumna anei jin ahi. Hiche kah se chun ama hi angol banga aumin, kivon dan jong asuhsa um theilou, neh le chah jong ngol louva hinkho ana mangin ahi. Ahivanga chu achapa hi athitai ti ajah ahin, ama hi akisil thengselin, thao namtui akinu in, ponsil akivonin, Pathen anga adilsuh in Pathen avahcha ji akitin ahi. Kachapa adammo a chu kakapmin, apul kadouvin, en kangolin, angol banga kaumin, ijemtia Pathen henga kakah a kataova, en ngol puma hinkho kaman chu Pathen in eilungsetna ahile, kachapa hi Pathen in hinsah intin, damsah inte, tia keiman jong kana gel ahi, ti nom in ahi. Hia chu insung miten igel diu ahi. Tuni nikho a iji, ipau, ipu in hing kit tale, insunga dinga aphachom ding ipi abol doh dem? Question kabol nom chu, aphachom ding ipi abol doh dem? Aphachom ding imacha abol doh talou ding ahi. Hitia hi um ding ahi bouvin ahi. Nang hichan chana gelkhohna le khohsahna jal a tuni chan geiya pan la ho jouse chunga jong kipa thu kasei jin ahi. Hichan chu hung hintin, seikhel seival chunga Pathen minin kingaidam u hitin. Tua hi la khat ina sah diu hintin, dinda jeng u hitin, toumun in la khat ana sah u hitin, kei hitin dingin kating. La isah jou phat teng chule, tuni nikho a ipu ipauvin adalhah, aji acha, atu, insung mite a dinga Pathen henga lunggil tah in oginga, insung mite lhamonna dihtah. Leiset gam hi chungkit tei ding ahi. Ngai tave, ngai tave. Angailu chengse a kalsong mipite ho jouse, insung mite lungmonna lhamonna anei theina diuvin, Pathen henga insung mite a dinga ihitheina cheh in ogin in taona nanei u hitin. Keiman pao thum khat na tang kate. Tuni nikho hin, May 29, Lhakap kum 2022. Lhakap te, ahu te, numopo te, numo sumpi ding. Lhamonna neilou te, chamna anei theina diuva Pakai, hilai muna. Kapu, kapa, Pakai, nachate hijat. Kikhop tup thei a neikoi phat un, O Pathen, hampha kakisah uvin, kakipah uvin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ka Pathen, ka Pu, ka Pa, hi ko, tuni nikho, O Pathen. Insung mite le keiho jouse a dinga, ami ngailut, kihinna, keiho a dinga kimu be theina. Hiche nikho hi ama hinkho kisim a kona kading, nangma. Mi gumpi kichan ko Pathen, kakipah uve, namin theng kathangvah e. Pakai, tuni nikho hin. Pakai hinkho, kum 40, nangma, phat mang thei dinga. Hiche leiset a dinga Pakai nangma, thina nana pen. Hijongle O Pathen, mihem hinkho tia hin nangma, na tetpena nikho, phat thei na koi pen ahi. Hiche nangma na tetpena nikho, Jesu Christa nangma in. Vannoi joupa kahi tia Pathen, amite anga. Kiti kaneipa chu tuni nikho in jong O Pathen, hilai insung mite a dinga. Hung kisong kit in lang, hung kanei thei na ding u. Pathen te u jong le, kipana kahol thei na ding u. Lhamonna kangaichat ding u jong le, na anga chamna katung thei na ding u. Tonsot hing ding Pathen, nangma kona kanei kha jal u. Kakipah uve, Lalpa in na anga kipa thu kasei ding ahi. Tuni nikho in O Pathen, lhasetna muisetna neipa uvin. Adia hilai insung mite, lhasetna muisetna neipa in. Amavang a dinga imacha kabolpeh thei u. Lungmonna hinpe in lang, kipana hinpe in lang, chamna hinpe in lang, lhamonna thu, nangma hin seipeh jing dingin kataovin ahi. Chutia chu tuni nikho katao kapu uvin eidalha uvin. Adang nalai chengse keiho hi. Kapu kapa uvin, aphatna mun chan kaphat uva. Aman aphatna mun chan akhet jou thei na ding uvin. Lungmonna ding nangma nahin peh, nahin peh nalai jong tin nahin peh ahi. Hiche chu keiman atum Pakai, tuni nikho insung miten. Lungmonna ding tah, kipana ding tah, chamna ding tah. Nangma kona kamu thei uva. Insung a minu, kangailut tah mai u, na anga maicham ahin semin, agen in jong ahung kitoh in. Chule ahung kalsong a, ngailut jeng, mipiten jong insung mite a dinga, lungmonna kipana, chamna le Pakai, titi a chu lhamonna ding tah anei theina ding uvin, maicham kahin sempeh kit uvin ahi. Ahung kinuidoh maicham jouse nang hi Pakai, tinglou jouse nangma nasuhchetna khat na bol a. Kapu, Abraham uvin ahi. Hiche maicham chunga hin insung miten lungmonna ding tah, kipana ding tah. Kapu in eidalha u, kaji in eidalha u, kapu in eidalha u. Hijongle apa ten nangma hung kisong kit in lang. Inneinu ahin, chate ahin, pute, hijongle nangma. Hitia chu, ahin, ahin, anote. Nangma, Hiche in mun kin gon kan chaina ma bana phan mun kin a mun kin a mun kin a. Phan mun a jong kato diu kato diu kum diu le Pathen. Nangma min kona ka lhachai kipah seuvin. Nalhacha keima kahi, mipite, insung mite, damna neipeuvin lang, lolhinna kanei kah seuvin nangma, neilam pai nangma jing chin neiheina kasauvin ahi. Loupina chang nangma pen, hichan a chu eingailu uva thisan thengtah ihetdoh uva hatchungnung pen, ka Pakai u Jesu Christa mina nahenga kataovin ahi. Amen. Pu Ngamsat, nangin jong ji le chate ngailutna nate, hijongle ji le chate ngailutna jeh a, tu maban teng le thilha sanga, ahilouva mitmu lou, adam mela nahung kilah talou ding. Ajeh chu nang athi nahi tah jeh in ahing hol a um thei lou nahi tai. Hijeh a chu tuni nikho a keima Pakai lhacha, Reverend Tinbonglin Haokip, Pastor KBC Gambihnagar 23 in, Pu Ngamsat, Kipgen Lungdamsa hi, in muna kona, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina, vuilen dinga in muna kona lhahdohna kanei ahitai. Keima hung masang katin, lhan lama nakitol taute. Apu, apu, kapa hung tai, kapa hung e, kapa. Iman Pathen thu mun khat hin sim ing kating. Kipa umin. Kipa lungdamsa hin pu ho. Boina macham louva phat mun chan thut thei a umnau chungchanga Pathen i thangvah uvin ahi. Pathen lekhabu theng mun khat ana simdoh u hiting. Korin lekhathot khatna bung 15 chang 50 a pat na chun ana sim u hitin. Ahivangin sopite, tahsa le thisan hin Pathen gam alo thei poi. Mun mang thei hin mun mang thei lou chu alo poi tia kasei ahi. Veuvin, keiman nangho thuguh khat kaseipeh ding nahiuve. Ibonchauva ina imut mil lou dingu ahi. Ajeh chu sumkon gin ninung pena hai khat sunga mitphet kah louva. Thithei hin thithei lou chu kibon teng tah chule Jonan thina avalhum tai tia kisun chu guilhung ding ahi. Vo thina, najona hoiham? Vo thina, namidenna hoiham? Thina midenna chu chonsetna ahin, chonset thaneina chu dan thupeh ahi. Ahivangin i Pakaiyu Jesu Christa vanga Pathen a kona galjona ichan u toh kilhona Pathen vahchoiyin umtahen. Sopi deitah te ho, i it tah mai u, ipu ipau, Ngamsat Kipgen hi Pathen in ami lungsetna a, lunglhai tah a, hiche leiset a kona alhagao lhadoh tah jeh in, atahsa pen leiset a kisem chu, leiset a ikoi u ahitai. Leiset chu leiset, vut chu vut, leivui chu leivui soh dinga, i Pakaiyu Jesu Christa vanga thodoh kit a nikho ngah dinga chu ikoi u ahitai. Hiti ahi jeh chun, keima Pakai lhacha, Reverend Tingolian Haokip, Pastor KBC Gambih number 13 in, ipu ipau, i it tah mai u, Pu Ngamsat Kipgen, lungdamsa hi, tuni nisim 26, Lhakao kum 2022, tudon tah ahi. Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina, vuilemna kanei ahitai, tia Pathen le akikhom mite angsunga kaphondoh ahi. La jong ana sah da tau hitin, hiche ana bol da tau hitin. Ajeh chu lei jong alhop in, phat jong hung ngong kai ding ahi jeh chun. Amaho in, thingkup chu, hin khu uvin tin, jou phat tin chule, keiman taona khat hin nei kating. I Pakai u Jesu Christa na le twikhanglen a thi ho jouse athodohna dinga thu ahin peh ding ahi. Hiche nikho teng chule leiset a le twikhanglen a mithi ho jouse hung thoudoh uvin tin, van uva kikhel un tin, atahsan te chengse vang chu Christa tahsa loupi tah banga van gam uva kikhel un tin, atonsot, atonsotna i Pakai u Jesu Christa koma cheng dinga ana che diu ahitai. Chule ama toh chun thokitna hinkho chengkhomna anei diu ahitan. Ahinla atahsan loute chengse vang chu tonsot meidil a talent man dinga thoudoh un tin, genthei hesohna athoh diu ahi. Hiche hi athuneina hung hi ding ahi. Pathen thangvahna ana nei u hite. O lou man nei chan uva, ka pau Ngamsat Kipgen, nangman pilhing tah a tuni chan a kum 75 jen, ji le cha, khosung vengsung lhangsung mite toh hinkho mang thei dinga Pathen hinkho napeh te ho chu tuni nikhon aphat adon alhin tah jeh in nangman haina huh keiya hitin nalelah tan. Ama lungdamsa lhahdohna ding kin gon, in muna kanei te ho jong damsel a neichaisah uva. Hiche lungdamsa jong Pakai tu jing tah a phan muna hitia chu koidoh thei ding le vuilem thei dinga neikoi jal un kakipah uvin, Hallelujah tin namin theng kathangvah in ahi. Amen. Nalhacha lah a molpen tah hijongle, nangma lhacha khat hina in Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina kapu kapau lungdamsa kahin koi tauvin. Hiche jenga jong O Pakai, nangman nahin tong kit in lang, nahinna lekhabu kavet teng uva le phat khat teng le ka Pakai Jesu Christa loupi tah in vana kona leiset a le twikhanglen a mithi ho kou dinga nahung kit ding nikho chu kangau ahin. Hiche phat alhin kahsen kapu kapau lungdamsa hilai muna kikoi jong hi nangma achingtu avengtun hung pang jing in lang. Chutia thodoh kitna nikho hung lhun teng le ama jong nangma anga kipah tah Pathen keiho jouse toh alhung masa alhung nukha umlouva na anga chan loupi tah kanei khom nau nikho hung lhun kahsen, ama jong atahsa hilai muna hung kikoi tah kilhon a, Pathen nangman phattheiboh in lang umpi in lang, adalha insung mite, aji acha atute, tuni nikho angailu chengse keiho jouse jong Pakai lungmonna neipeh uvin tin nahenga katauvin ahi. Hiche tah kilhon a jong lhan lama kisalal te ho jong kulaina hihen lang, chehdenna hijongle, tuma bana jong cement na ahin toh kitna ding uva Pakai, kitohkhahna, kisuhkhahna imacha umlouva, hitia chu Pathen chaithei a neikoi nau chunga na anga kipa thu kahin phong uvin. Malama jong insung mite hin keiho jouse lungmonna lhamonna kakipeh to theina ding uvin, lungmonna Pathen nangman kalah uva nahin tong jing tan tia, hichanga chu eilungset uva, eingailu uva, athisan thengtah eilhatdoh uva hatchungnung pen ka Pakai u Jesu Christa mina nahenga katauve. Amen. In lama kile thei thei na kile utin, lhan lama natong hon lhan lama na chu ahin toh kit diu hitante. Hichan a hin phat chu nachai tau hite. Pa, ka naote. Waisel dai mo, waisel dai pa.